Na ivola nei Paula vei ira na kai Kalatia, wase 1. O Paula na iapositolo, e segai mai vei ira na tamata, se na ilesilesi vakatamata, ena ilesilesi ga i Jisu Karisito, kei na Kalou ko Tamana, o koya ka vakaturi koya cake mai na mate. Kei ira kece ga na mataveitokani sa tiko vei au, vei ira na veisoqosoqo lewe ni lotu mai Kalatia. Me nomudou na loloma kei na vakacegu mai vua na Kalou ko Tamada, kei na noda Turaga ko Jisu Karisito, o koya ka soli koya ena vuku ni noda ivalavala ca, me vakabulai keda kina mai na vuravura ca oqo, me vaka na loma ni Kalou ko Tamada, me nona na vakarokoroko ka sega ni mudu. Emeni. Au sa kurabui ni dou sa vuki tani vakatotolo vakaoqo ki na dua tani na itukutuku vinaka, mo dou biuti koya ka kacivi kemudou ena loloma i Karisito. Ia ka sa sega dina ni dua tani, ia ka so era sa vakarawarawataki kemudou, ka via vakatanitaka na itukutuku vinaka kei Karisito. Ia kevaka ko i keitou, se dua na agilosi mai lomalagi, sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku vinaka sa sega ni vakaoqori keitou a vunautaka vei kemudou, me rusa ko koya. Me vaka na ka keitou a kaya e liu, au sa qai kaya tale vakakina. Kevaka e dua na tamata sa vunautaka vei kemudou e dua tani na itukutuku vinaka sa sega ni vaka na ka dou sa vakabauta, me rusa ko koya. Ia kau sa qai vakalomavinakataki cei? Na tamata, se na Kalou? Seu segata beka me ra vinakati au ko ira na tamata? Kevaka sa ka ga me ra vinakati au ko ira na tamata, au na qai sega ni talatala ni Karisito. Ia kau sa vakatakila vei kemudou, na veiwekani, ni sa sega na ka vakatamata na itukutuku vinaka kau a vunautaka. Niu a sega ni rawata mai vua e dua na tamata, seu vakatavulici kina. Ia sa yaco vei au ni sa vakaraitaka ko Jisu Karisito. Ni dou a rogoca na noqu ivalavala e liu ena nodra lotu na Jiu, ka niu sa vakacacana vakalevu sara na isoqosoqo lewe ni lotu ni Kalou, ka vakaqeavutaka. Ia kau sa uasivi cake na lotu vakaJiu vei ira na kai noqu era lewe vuqa era taba vata kei au, niu sa gumatua vakalevu sara tiko ena nodra itukuni na noqu qase. Ia ni sa vinaka vua na Kalou, o koya sa lesi au mai na kete i tinaqu, ka qai kacivi au ena nona loloma wale ga, me vakatakila na Luvena ki na lomaqu, me vunautaki koya vei ira na veimatanitu tani. Au sa qai sega ni bose kei ira na tamata, seu lako cake ki Jerusalemi vei ira era sa iapositolo taumada vei au. Ia kau sa lako sara ki Arepea, ka lesu tale ki Tamasiko. Ia ni sa oti e tolu na yabaki, au sa qai lako cake ki Jerusalemi me keirau veikilai kei Kifa, ka keirau a tiko vata ka bogi 15. Ia kau sa sega ni raica e dua tani tale vei ira na iapositolo, ko Jemesa ga na tacina na Turaga. Ia na ka kau sa qai vola vei kemudou, raica, ena mata ni Kalou, au sa sega ni lasu. Au sa qai lako ki na veiyasana mai Siria kei Silisia. A ra sa sega tiko ni kila na mataqu ko ira na veisoqosoqo lewe ni lotu mai Jutia era sa tu vata kei Karisito. Era sa rogoca ga, o koya ka vakacacani keda e liu sa qai vunautaka na vakabauta ka vaqeavutaka e liu. A ra sa vakarokorokotaka na Kalou ena vukuqu. Wase 2. Sa oti e 14 na yabaki, au sa qai lako cake tale kei Panapasa ki Jerusalemi, kau sa kauti Taito tale ga. Ia sa ivakavuvuli ga ena raivotu kau a lako cake kina, kau sa tukuna vei ira na itukutuku vinaka, kau sa vunautaka tiko vei ira na veimatanitu tani. Ia ka vuni ga vei ira era sa rogo, de sega ni yaga na noqu cici oqo, se na noqu cici e liu. Ia sa sega ni vakasaurarataki me celivi ko Taito, keirau sa tiko kaya, a kai Kirisi. E segai ena vukudra na mataveiwekani vakailasu era sa kau vuni mai, o ira sa curu lo mai me ra vakaraica na noda lalaga eda sa rawata ni da sa tu vata kei Karisito Jisu, me ra vakabobulataki keda kina. Ia keitou a sega ni talairawarawa vei ira me vakamalumalumutaki keitou. E segai sara ena dua bau na tiki ni siga me tudei kina vei kemudou na dina ni tukutuku vinaka. Ia ko iratou eratou sa dau rogo ni ratou sa ka levu cake, se ratou vaka beka evei, sa ka wale ga vei au. Sa sega ni vinakata vakailoa e dua na tamata na Kalou. Io, ko iratou eratou sa dau rogo, Sa sega e dua na ka eratou sa vakaikuritaka vei au. Sa sega sara ni vaka kina. Ia ni ratou sa raica ni'u sa lesi me'u vunautaka na itukutuku vinaka vei ira ka sega ni cili, me vaka ko Pita vei ira sa cili, io, ko koya sa cakacaka e na loma i Pita me iapositolo vei ira sa cili, sa cakacaka e na lomaqu tale ga e na vukudra na veimatanitu tani. Ia ko iratou ko Jemesa, kei Kifa, kei Joni, eratou sa dau rogo, ni ratou sa duru, ni ratou sa kila na loloma ka soli vei au. Eratou sa vakabauti keirau kei Panapasa e na veitauriliga i matau ni keitou sa duavata, ka me keirau lako vei ira era sa sega ni lotu, ia ko iratou vei ira sa cili. Ia sa lomadra tale ga oqo, me keirau nanumi ira na dravudravua. A ka tale ga oqo ka'u sa gumatua kina. Ia ni sa lako mai ki Anitioki ko Kifa, au sa vorati koya e na matana votu, ni sa dodonu me vunauci. Ni sa kana vata e liu ko koya kei ira sa matanitu tani, ni ra sa sega ni tadu mai eso mai vei Jemesa. Ia ni ra sa tadu mai, sa sega ni via tiko vata kei ira ka sa lako tani ko koya, ni sa rerevaki ira na cili. O ira tale ga na Jiu sa vo era sa ia vata kaya na veivakaisini ko ya. A sa kau vakatani tale ga kina ko Panapasa e na nodra veivakaisini. Ia ni ka'u sa raica era sa sega ni valavala dodonu ka me vaka na dina ni tukutuku vinaka, au a kaya vei Kifa e na matadra kece ga, Kevaka ko sa ivalavala tiko me vakataki ira sa matanitu tani ni ko sa Jiu, ka sega ni vakataki ira na Jiu, e na cava ko sa vakasaurarataki ira kina era sa matanitu tani me ra ivalavala me vakataki ira na Jiu? Ko i keda, eda sa Jiu ni da sucu, ka sega ni tamata ca mai vei ira na veimatanitu tani, ni da sa kila sa sega ni vakadonui na tamata e na vuku ni cakacaka ni vunau, e na vuku ga ni vakabauti Jisu Karisito. Eda sa vakabauti Karisito Jisu, ko i keda, me da vakadonui kina e na vuku ni da vakabauti Karisito, ka sega ga e na cakacaka ni vunau. Ni sa sega na tamata e na vakadonui e na vuku ni cakacaka ni vunau. Ia kevaka eda sa kune ko i keda tale ga me da tamata ca, ni da sa vakasaqara tiko me da vakadonui e na vuku i Karisito, sa qai vu beka ni valavala ca na Karisito? E segai sara. Ia kevaka ka'u sa tara cake tale na ka ka'u a basuka sobu, au sa tukuni au kina ni'u sa tamata caka ca. Ni sa i koya na vunau ka'u sa mate kina ki na vunau, me'u bula vua na Kalou. Keirau sa vakoti vata kei Karisito ki na kauveilatai. Ia sa sega ga ni ko i au dina sa bula tiko, na Karisito ga sa bula e lomaqu. Ia na noqu bula vakayago oqo, au sa bula tiko kina ni'u sa vakabauta na Luve ni Kalou, o koya ka lomani au ka soli koya e na vukuqu. Au sa qai sega ni vakatawayagataka na loloma ni Kalou, ni sa qai sega ni yaga na mate i Karisito, kevaka sa rawa na veivakadonui e na vunau. Wase 3. Oi kemudou na kai Kalatia, dou sa sesewa. O cei beka sa lari kemudou, ni sa vakaraitaki oti e na matamudou ko Jisu Karisito, me vaka ni sa vakoti ki na kauveilatai? A ka ga oqo ka'u sa via kila vei kemudou. Dou sa rawata na Yalo Tabu e na cakacaka ni vunau, se ni dou rogoca na vakabauta? Dou sa sesewa vakaoqo, ne? Ni dou sa vakatekivuna e na Yalo Tabu, dou sa qai tinia beka e na ka vakayago? Dou a vosota vakaoqo e vuqa na ka me sega ni yaga, se segai? Kevaka sa dina ga ni sega ni yaga, io, ko koya sa dau solia vei kemudou na Yalo Tabu a sa dau cakamana e na kemudou maliwa, sa rawata li ko koya e na cakacaka ni vunau, se na rogoca na vakabauta? Me vaka sa vakadinata na Kalou ko Eparaama, a sa okati vua me ivalavala dodonu. O koya mo dou kila, ko ira era sa muria na vakabauta, sa ira ga era sa luve i Eparaama. Ia na iVola Tabu tale ga, ni sa kila makawa sa vakabauta, sa dau vakadonui ira kina na veimatanitu tani na Kalou. Sa vunautaka mada e liu vei Eparaama na itukutuku vinaka, e na vakalougatataki na veivanua kece ga e na vukumu. O koya oqo era sa vakalougatataki vata kei Eparaama na dauvakabauta, ko ira sa muria na vakabauta. Ni sa lewai me cudruvi o ira kece ga era sa muria na cakacaka ni vunau. Ni sa volai, e na cudruvi ko ira yadua sa sega ni tudei e na ka kece ga sa volai e na ivola ni vunau me ra cakava. Ia sa macala sara sa sega ni vakadonui e na vunau e dua e na mata ni Kalou. Ni sa volai, e na bula na tamata dodonu e na vuku ni vakabauta. Ia sa sega ni ka ni vakabauta na vunau. Ia ko koya ga sa cakava na veika oqo ena bula kina. Sa voli keda na Karisito mai na veicudruvi ni vunau, ni sa cudruvi ga ko koya ena vukuda, ni sa volai, sa cudruvi ko ira yadua sa rube na kau. Me yaco kina na ka ni veivakalougatataki nei Eparama vei ira na veimatanitu tani ena vuku i Jisu Karisito, me da rawata kina na Yalo ka yalataki, ni da sa vakabauta. Oi kemudou na veiwekani, au sa vosa vakatamata ga. Kevaka sa tamata ga sa ia na veiyalayalati, ka sa vakadinadinataki, sa qai sega e dua sa vakatawayagataka se vakaikuritaka. Ia sa vosataki vei Eparama na veiyalayalati, vei ira tale ga na nona kawa. Sa sega ni kaya ko koya, vei ira na veikawa, me vaka sa vuqa na kawa. Ia me vaka ni sa dua bau ga, vei ira tale ga na nomu kawa, o koya na Karisito. Ia oqo kau sa kaya, a veiyalayalati ka vakadinadinataka e liu na Kalou, sa sega ni vakatawayagataka na vunau sa yaco ni sa oti mada e 430 na yabaki, me sega kina ni mana na vosa ni yalayala. Io, kevaka sa yaco na ivotavota ena vuku ni vunau, sa qai sega ena vuku ni yalayala. Ia na vosa ni yalayala ga sa solia kina vei Eparama na Kalou. Sa qai mai veicavai beka na vunau? Sa vakaikuritaki oqo ena vuku ni talaidredre, me yaco mada na kawa sa vosa kina na yalayala. A ra sa tukuna ko ira na agilose ena gusu ni dua na dautataro. Ia na dautataro sa sega ni yaga ni sa dua bau ga, ia na Kalou sa dua bau ga. Erau sa qai duatani sara beka na vunau kei na vosa ni yalayala ni Kalou? E segai sara. Ia kevaka sa soli e dua na vunau sa rawa kina na veivakabulai, sa qai dina ena yaco na veivakadonui ena vuku ni vunau. Ia na iVola Tabu sa sogolatia kece ga, ka beitaka ena cala, me soli kina na ka sa yalataki ena vuku ni vakabauti Jisu Karisito vei ira era sa vakabauta. Ia ni sa sega ni yaco na vakabauta, eda sa vakatawai me ia tiko na vunau, ni da sogolati tiko me yaco mada na gauna ni vakabauta ena vakaraitaki e muri. Sa qai yaco kina na vunau me ivakavuvuli me tuveri keda vei Karisito, me da vakadonui kina ena vuku ni vakabauta. Ia ni sa yaco na vakabauta, sa qai sega ni veitaliataki keda tiko na ivakavuvuli. Ni dou sa luve ni Kalou koi kemudou kece ga, ni dou sa vakabauti Karisito Jisu. Ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina, koi kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. Sa qai sega na Jiu se na kai matanitu tani, sa sega na bobula se na itaukei, sa sega na tagane se na yalewa. Ni dou sa dua bau ga koi kemudou kece ga ena vuku i Karisito Jisu. Ia kevaka dou sa nei Karisito, dou sa qai kawa i Eparama, kei na itaukei me vaka na vosa ni yalayala. Wase 4. Ia kau sa kaya, ni sa gone tiko na itaukei e muri, sa tauvata kei na tamata wale ga, ia ka sa nona ga na ka kece ga. A sa lewai koya ko ira na ivakavuvuli kei ira na qase, me yaco mada na gauna ka lokuca e liu ko tamana. Sa vaka kina koi keda e liu, ni da a gone tiko, sa lewai keda na veivu ni ka sa vakavuravura me vaka eda bobula. Ia ni sa yaco dina sara na kena gauna, sa qai tala yani na Luvena na Kalou. O koya sa sucu mai na yalewa, sa sucu me lewai koya na vunau, me voli ira kina sa lewai ira na vunau, me da vakabauti kina me da luvena bau. Ia ni dou sa qai luvena, sa tala na Kalou na Yalo ni Luvena ki na lomada, o koya sa dau kaci, Apa, Tamai keimami. O koya oqo ko sa qai sega kina ni tamata wale ga, a luvena ga. Ia kevaka ko sa luvena, ko sa qai taukei ena vuku ni Kalou. Ia e liu, ni dou a sega ni kila na Kalou, dou a dau qaravi ira sa sega ni nodra itovo me kalou. Ia edaidai, ni dou sa qai kila na Kalou, se dina ga ni sa qai kilai kemudou na Kalou, dou sa qai lesu tale vakacava ki na veivu ni ka sa malumalumu ka ka wale, ka dou sa vinakata mo dou qarava tale? Dou sa vakatabuya na siga eso, kei na vula eso, kei na gauna eso, kei na yabaki eso. Au sa yalolailai ena vukumudou, de sega ni yaga na noqu cakacaka vei kemudou. Oi kemudou na veiwekani, au sa masuti kemudou, mo dou vakataki au, niu sa vakataki kemudou. Dou sa sega ni vakacacani au vakalailai. Ia dou sa kila niu a vunautaka vei kemudou e liu na itukutuku vinaka. Sa malumalumu na yagoqu. Ia ena vuku ni ka ni yagoqu sa vakatovolei kemudou. Dou sa sega ni beci au se vakasisilataka. Ia dou a vakacegui au me vaka kau sa agilosi ni Kalou, me vakataki Karisito Jisu. Sa qai tu e vei na nomudou marau e liu? Niu sa vakadinadina vei kemudou, kevaka sa rawarawa, dou a leuta tani na matamudou mo dou solia mai vei au. Au sa qai yaco beka meu nomudou meca, niu sa vosa dina vei kemudou? Era sa gumatua ni lomani kemudou, e segai ena ivalavala vinaka. Io, era sa via tawasei kemudou tani, mo dou gumatua ni lomani ira. Ia sa ka vinaka na gumatua tiko ga ena cakacaka vinaka, me kakua ni au wale ga niu sa tiko vata kei kemudou. Na luvequ lalai, o i kemudou kau sa taratara tale kina, me buli mada na Karisito ena lomamudou. Ia kau sa via tiko vei kemudou edaidai, ka me dua tani na domoqu, niu sa nuinui ca ena vukumudou. Dou tukuna mai vei au, kemudou sa via vauci ena vunau, dou sa sega beka ni rogoca na vunau? Ni sa volai, sa lewe rua na luve i Eparama ka tagane, a tinana e dua na vada, a tinana kadua na marama. Ia ko koya na luve ni vada, sa sucu vakatamata. Ia ko koya sa luve ni marama, sa sucu ena vosa ni yalayala. Ia na ka oqo sa vakaibalebale, ni sa veiyalayalati e rua ko i rau na yalewa oqo. E dua mai na ulunivanua ko Saineai, o koya sa vakasucu gone me ra bobula, oqori ko Eka. Ia ko Eka oqo na ulunivanua ko Saineai mai Arapea, a sa tautauvata kei Jerusalemi ka tu edaidai, a sa bobula tiko kei ira na luvena. Ia ko Jerusalemi mai cake sa itaukei, o koya na tinada kece ga. Ni sa volai, Mo reki, ko iko na yava sa sega ni vakaluveni. Mo tabalaka na kaci, o iko sa sega ni taratara. Ni sa qai lewe vuqa na luvena ko koya ka biu, ka lewe lailai vua sa vakawati. Ia ko i keda na veiwekani, eda sa vakataki Aisake, ni da sa gone ni vosa ni yalayala. Ia na ka sa caka e liu sa caka tale ga edaidai. Sa vakacacani koya sa vakayalo ko koya sa sucu vakatamata. Ia ka cava sa kaya na iVola Tabu? Vakaseva tani na vada kei na luvena, ni rau na sega ni taukei vata na luve ni vada kei na luve ni marama. Sa vaka oqo, kemudou na veiwekani, eda sa sega ni luve ni vada, eda sa luve ni marama. Wase 5. O koya mo dou qai tudei ena lalaga sa vakalalagataki keda kina na Karisito, ka mo dou kakua ni vakataotaki tale ena ivua mo dou bobula kina. Raica, o i au ko Paula, au sa kaya vei kemudou, kevaka dou sa ia tiko na veicilivi, ena vakatawayagataki kina vei kemudou na Karisito. Niu sa vakadinadina tale vei ira na tamata yadua sa cilivi, ni ra sa vauci tu me muria na vunau taucoko. Dou sa tawase tu mai vei Karisito, o i kemudou kece ga sa vaka mo dou vakadonui ena vunau. Dou sa qai bale mai na loloma. Sa vakabauta eda sa waraka ka vakanuinui kina ena veivuke ni Yalo Tabu, meda vakadonui. Ni da sa tu vata kei Karisito Jisu, sa sega ni yaga me cili, se me sega ni cili. Sa yaga ga na vakabauta sa dau cakacaka yaco ena loloma. Dou a cici vinaka e liu. O cei beka sa tarovi kemudou mo dou kakua ni talairawarawa kina ki na ivakavuvuli dina? A vakadinata oqo sa sega ni vu mai vei koya sa kacivi kemudou. E dua na tiki ni leveni lailai sa vakalevenitaka na ibuli taucoko. Au sa vakararavi ga vei kemudou ena vuku ni Turaga, ni dou na sega ni lomavakatani. Ia ko koya ga sa vakayavalati kemudou ena rawata na kena isau, io, ko koya yadua. Ia ko i au, na veiwekani, kevaka kau sa vunautaka tiko na veicili, a cava kau sa vakacacani tiko kina? Sa qai mudu na veivakatarabetaki ena vuku ni kauveilatai. Au sa vinakata me ra muduki ira tani ko ira era sa vakayavalati kemudou. Ni dou sa kacivi, na veiwekani, mo dou lalaga. Ia dou kakua ni ia na lalaga me tubu kina na ka vakayago, ka dou ia tiko ga na veivuke ni veilomani vakai kemudou. Ni sa caka sara na vunau taucoko ena vosa e dua bau, oqo ga: Mo lomana na kai nomu me vakataki iko. Ia kevaka dou sa veikata ka veikani vakai kemudou, dou raica vinaka de dou veivakarusai vakai kemudou. Ia ka'u sa kaya, dou lako voli ena Yalo Tabu, ka dou na sega ni cakava kina na gagadre ca ni tovo vakayago. Ni sa veivala na gagadre ni tovo vakayago kei na Yalo Tabu, a sa veivala na Yalo Tabu kei na itovo vakayago. Ia sa veimecaki ko irau oqo. Dou sa sega kina ni cakava na veika dou sa vinakata. Ia kevaka sa tuberi kemudou na Yalo Tabu, dou na sega ni lewai ena vunau. Ia sa votu na cakacaka ni tovo vakayago, ka sa vakaoqo: na dauveibutakoci, na daudara, na ivalavala tawasavasava, na daugarogaro, na dausoro ki na veimatakau, na daucaka isausau, na dauveicati, na dauveileti, na veiqati, na daucudrucudru, na dauveiba, na veisei vakavuravura, na veisei ni lotu, na dauvuvu, na daumateni, na daumarau vakalialia, kei na veika sa vaka kina. Na veika oqo au sa tukuna vei kemudou, me vaka ka'u a tukuna makawa tale ga, ni na sega ni rawata na matanitu ni Kalou ko ira era sa kitaka na veika vakaoqo. Ia na vua ni Yalo Tabu na loloma, na reki, na vakacegu, na vosota vakadede, na yalomalua, na yalololoma, na vakabauta, na yalomalumalumu, na ivalavala malua. Sa sega na vunau sa cudruvi kina na veika oqo. Ia ko ira na nei Karisito era sa vakota ki na kauveilatai na itovo vakayago, kei na kena dodomo ca, kei na kena gagadre ca. Kevaka eda sa bula ena Yalo Tabu, tou lako voli tale ga ena Yalo Tabu. Meda kakua ni gadreva meda dokai wale ga, se veicudruvi, se veivuvutaki. Wase 6. Oi kemudou na veiwekani, kevaka sa vakidacalataki e dua na tamata me ivalavala ca, mo dou vakavinavinakataki koya ena yalomalumalumu. Oi kemudou sa vakayalo, ka mo vakaraici iko, de ko sa dau veretaki tale ga. Dou veivuke ni colata na nomudou icolacola, ka mo dou vakayacora kina na vunau i Karisito. Kevaka e dua sa nanumi koya me ka levu, ia sa ka wale ga, sa qai vakaisini koya vakai koya. Ia me lewa deivaka na nona cakacaka na tamata yadua, ena qai rekitaki koya ena vuku i koya ga, ka segai ena vukuna na tani. Ni na colata na nona icolacola na tamata yadua. Ia ko koya sa vakatavulici ena vosa, me solia na ivotavota ni ka kece ga e vinaka vei koya sa vakatavulica, mo dou kakua ni vakaisini kemudou. A Kalou ena sega ni vakalialiai. Na ka kece ga sa kaburaka na tamata ena tamusuka tale ga ko koya. Ko koya sa kaburaka na ka ni nona itovo vakayago, ena tamusuka na rusa mai na itovo vakayago. Ia ko koya sa kaburaka na ka ni Yalo Tabu, ena tamusuka na bula tawamudu mai na Yalo Tabu. Ia meda kakua ni cegu moca ena caka vinaka, ni da na tamusuka ena kena yabaki, kevaka eda sega ni oca. O koya oqo, ni sa rawa, meda caka vinaka vei ira na tamata kece ga, ka vakalevu vei ira era veitokani ena vakabauta. Dou raica na matanivola lelevu, ka'u sa volavola kina vei kemudou ena ligaqu dina. O ira era sa via rairai vinaka vakayago, era sa vakasaurarataki kemudou mo dou cilivi, me ra kakua ga ni vakacacani ena vuku ni kauveilatai ni Karisito. Ia ko ira era sa cilivi, era sa sega ni talairawarawa ki na vunau. Era gadreva ga mo dou cilivi me ra rekitaka na luvemudou. Ia ko i au, me kakua sara na ka tani meu rekitaka, na kauveilatai ga ni noda Turaga ko Jisu Karisito. O koya sa lauvako kina vei au ena kauveilatai na veika vakavuravura, ko i au tale ga ki na veika vakavuravura. Ni sa sega ni yaga me cili, se me sega ni cili, sa yaga ga me tamata yalovou. Ia me yaco na vakacegu kei na loloma ki vei ira kece ga era sa ivalavala tiko me vaka na ivakarau oqo, vei ira tale ga na Isireli ni Kalou. Me kakua e dua me vakararawataki au ena gauna e muri, ni sa tu ga ena yagoqu na we ni noqu mavoa ena vuku i Jisu. Me tiko kei na yalomudou, na veiwekani, na loloma ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Emeni.